les deux poètes. Eh bien, jeunes rivaux, que la lutte commence. Oui, chantez tour à tour. Virgile, églogue, traduit de Firmin Didot. La pièce suivante fait allusion aux épîtres que se sont adressés M. de Lamartine et Casimir de la Vigne. J'aime à voir dans ces chants, noble fils du génie, qu'enfanta immortel l'aveugle Dionie, l'impétueux Ajax ceindre le fer d'Hector et parer le Troyen de son baudrier d'or. J'aime, après ces héros de l'antique épopée, à voir nos paladins échanger leur épée, puis, vers des camps rivaux poursuivant leur chemin, se séparer amis et se presser la main. J'aime, au jeu des pasteurs, la flûte du ménal, applaudissant les airs d'une flûte rivale. J'aime des luttes, unies l'harmonieux essor. J'aime des sons divers, le merveilleux accord. Mais surtout, j'aime à voir, animés d'espérance, ces jeunes passagers, fils chéris de la France, qui d'un soin maternel protégeaient leur départ, se saluaient de loin du geste et du regard. J'aime aller voir tous deux des poétiques rives, livrés aux flots changeant leur barque fugitive, et, d'un jaloux dépit, l'un et l'autre vainqueurs, s'encourager de l'œil, de la voix et du cœur. L'un, pensif et les yeux levés vers les étoiles, au souffle du Très-Haut abandonnait ses voiles, et sans presque y songer entraîné vers le port, il semblait dédaigneux des hommes et du sort. Il chantait cependant, et sa harpe sacrée, qu'ombrageait mollement la palme consacrée, exhalait des accords ravissants, inconnus, mais que les cœurs souffrants ont soudain retenus. Ou, rival parfois des harpes de Solyme, le son qu'elle produit, majestueux, sublime, semble un soupir de l'orgue en nos temples pieux. Poétique chanteur, peintre mélodieux, de sa voix qu'animait une secrète flamme, chaque note longtemps retentissait dans l'âme, et tandis qu'attiré à des accents si doux, les cygnes l'entouraient d'un cortège jaloux, lui souriait de voir leur troupe curieuse suivre d'un vain effort sa trace harmonieuse. L'autre, un pied sur la proue et le front couronné, semble avoir recueilli, possesseur fortuné, la triple lyre d'or que d'une main habile, un grec fixa jadis sur le trépied mobile, et des mots divers enchaînés sous ses doigts, à la foule charmée il impose les lois. Il chante, à cette voix toutes les voix répondent, il forme un noble vœu, tous nos vœux s'y confondent. Il redit ses doux noms, patrie et liberté. Des battements du sien nos cœurs ont palpité. Ces mots font tressaillir sur la rive lointaine les échos endormis de Sparte et de Mécène. L'air s'émeut, et le flot par le flot emporté semble redire au loin patrie et liberté. Harmonieux rivaux, couple cher à la gloire, le sort qui vous promit une longue mémoire aime à vous voir tous deux, confiants passagers, la tenter à la fois sur vos esquifs légers. Puis sous ce vent propice et cette mer tranquille, à vos voiles fidèles, à vos rames docile, ne vous point menacer de leurs jeux inconstants, et vous laisser au port surgir en même temps. Tels furent mes souhaits quand, debout sur la rive, je les vis s'éloigner, satisfaite et pensive. Leur nacelle fuyait d'un égal mouvement, et l'onde tour à tour les berçait mollement. Les chants se répondaient à leur douceur pareille. Mon âme était émue, et je prêtai l'oreille, tant que l'air m'apporta le plus léger accord. Je n'entendais plus rien, je voulais voir encore. Mon œil franchit des flots la mobile étendue, mais l'horizon déjà les cachait à ma vue.